Ам дараазында бичии чечен баштак чугаа, ол-ла номдан, утказын билбээн. Эверген чанагаш чыгыы херээженнерниң, херээженнерниң дээр болза эки-ле. Эверген чанагаш, харын эверген дээрге чанагаш шуут чанагаш дээн хире чүве. Ынча деп сактыр кижи мен. Азы хөлүп кээңер че. Харын ол-ла чанагаш дээн сөстүң синоними болуп турар. Эвеген чанагаш чыгыы херээженнерниң чуруктарын каяа-даа азып каар апарган. Дагын-оол ол чуруктарны дыка сонуургаар, үргүлчү-ле оларны кайгаан чоруур. Кандыг эр кижи арын шырайы, чараш хевир-сыны аянныг херээженнерни сонуургавас боор? Бир эвес оларны сонуургавас эр кижи болза, ооң кадыгы аскыраан деп чамдык кижилер каразып-даа алгай-ла. Ындыг чуруктарны чер бүрүзүнге азары черле чөптүг деп, Дагын-оол иштинде бүдүү деткип чораан. Чүге дээрге чамдык херээженнер челээрге, ооң бодунуң кадайы, боттарының арын шырайынче, хевир-сынынче сагыш салбастаан, херлип-көстүп, сула шимчээшкиннер кылбастаан, чаяан чара семириг алгаш, чаяа дээрге чүзү чоор бо, адыраа, чаяк азы чүү дээр чоор ол сөстү? Ону база көрүп тур болза эки. Чаяа дээр чүве, чаяа. Орустаар болза харын ягодица азы ляжка, у человека и животных деп каан-дыр сөстүкте. Ынчангаш чаяан чара семирип алгаш, диртекти базып чоруур апарганнар. Ам диртекти деп сөстү база көрүп кээңер че. Диртекти. Диртекти дээр бе? Диртегер дээри бир дугаар утказы разбухший дээн-дир. От сырости. Ийи дугаар утказы надутый, хмурый. Үш дугаарында полный, жирный, о человеке дээн-дир. Ам чугаалаар болза, ызыр семис кижини болза диртегер деп болур. Ынчаарга ындыг-дыр. Диртекти базып чоруур апарганнар. Чуруктарда херээженнерни көрген улус оларга дөмей болуксаарын, хан-дамырын, мага-бодун сайзыратсын дээш, ол чуруктарны парлап үндүрүп, чер бүрүзүнге тарай азып турар деп, Дагын-оол шын-на сеткили-биле бүзүреп чораан. Кадайы бодунуң хевир-сынынче кичээнгейни салзын дээш, ол чуруктарның бирээзин саткаш, бажыңының эжииниң аксынга чыпшырып каар-дыр деп бодап-даа турган. Эжик-биле кады үне калбаш, кире калбаш деп турар чурукта херээженни кадайы канчап эскербес деп. Ону көргеш, бодунуң хевир-сынының дугайында бодал ооң бажынга канчап кирбес боор деп, Дагын-оол идегээн. Кадайының дурт-сынының арай хирелиг апарганының дугайында ооң бодунга дорт аас ажыптар болза, кадайы кырынга-ла кээр дээрзин Дагын-оол билир. Бир-ле катап Дагын-оол кадайы-биле хоорай автобузунга кирип келгеннер. Олурар олут дилеп, ол-бо көрзүнерге, автобустуң мурнуу талазында хос олуттар бар болган. Кадайы-биле кады аңаа дүрген-не барып олурупканнар. Дагын-оол канчангаш-ла көөрге, ооң шуут-ла чип-чиге мурнунда кончуг чараш арын шырайлыг, чиге, чиге дээрге ам, ону база көрүп тур болза эки. Чип-чиге. Чиге чугаалаар дээр азы харын шуут дорт. Дорт чугаалаар дээн кылышкаш эпкен. Чиге. Харын чиге дээри прямой, прямо дээн-дир. Чиге дээшкин дээри прямое попадание. Ындыг-дыр. Чигелээр дээрге метить, нацелить деп база чугаалап болур-дур. Чигелээр. Ооң шуут-ла чип-чиге мурнунда кончуг чараш арын-шырайлыг, аянныг дурт-сынныг херээженниң чуруун чыпшырып каан болган. Ону көрбес дээр арга-даа чок, карак-даа чайладыр чок. Ону көрбес дээр арга-даа чок, карак-даа чайладыр чер чок. Баштайгы дээрезинде Дагын оол чурукту топтап көөрүнден эпчоксунуп, чанында кадайындан сести орза-даа, чоорту чайгаар-ла чурукта херээженни кайгап, ону сагыжында чарашсына бергенин боду безин эскербээн. Ыктынга бир-ле чүве аара аажок дирт кылдыр, дирт кылдыр азы дирт азы диит. Ам ол сөөк бе, чаа чүвени азы билбейн каайн. Аажок дирт кылдыр кээп үзер орта, кадайының мочак моң, моң дээр, моң. Мөң деп сөс билир-ле чүве. Хан мөң дээрге чымчак эъди дээн эвес бе, мөң ээт дээн хан. А моң дээрге моң. Дубина, колотушка дээн-дир. Ооң соонда өске утказы хан ведь, же деп частица. Анаа немелде сөс. Хандыг чоңун-адыр хан ам база дыңнакчылардан манаар-ла бис. Кадайның мочак моң чудуруу, моң чудуруу деп дораан-на билип кааш, орталаны хонуп келгеш, «Чүү болду?» – деп өөренген чаңы-биле билбээчеңни айтырган. «Чүдээкне, ашак кижи» – деп кадайы сымыранган. Ооң үнүнде кыжаныышкынның хөөнү илдең болган. «Чүү чүдек?» – деп Дагын оол аайын тыппаан кижи бооп олурган. Харыызынга кадайы: «Бажыңга барып сайгарар бис» – деп тыртып каан. Сайгарылганың кайы хире шыңгыы бооп болурун билип, Дагын оол ыыт чок барган. «Бажыңга кел сал-ла». Сал-ла дээрге ам база көөр-ле бис. Кел сал-ла дээрге хан келген дораан-на дээн чүве-ле шуут. Таптыг-ла келген дораан. Сал, сал, сал. Чонда. Мында база чок шей, биживээн. Кандыг уткалыг хээлдиг. Петрус база бижилептер. Сал-ла, кел сал-ла. Хан чок турган. «Кандыг сагыш-биле ол чанагаш херээженни кайгап олурдуң?» – деп кадайы хөме-ле келген. Хөме дээрге хан орустаар болза атаковать дээн сөс хевирлиг. Хөме таварыыр деп база чугаалаар чүве. Хевирлиг-даа эвес, ам мээң даап бодаашкыным, даап бодаашкын дээрге предположение дээн чүве. Мээң даап бодаашкыннарымга даянмайн көрүп бээриңерже, хөме. Хөме кээр деп сөстү. Хөме алыр дээрге хан. Хөме таварыыр дээрге атаковать, хөме алыр дээрге заливать, затапливать дээн. Хан хөме дээрге набрасываться дээн бар-дыр. Попирать, грубо нарушать дээн-дир. Оон хөмелээр дээрге база фольклорная дээштиң. Стрелять, убивать зверей дээн-дир. Аң хөмелээр, убить зверя дээн. Ындыг-дыр. «Кайда чанагаш херээжен?» – деп кадайындан кортканындан чурук дугайында уттуп каапкаш, шын-на сеткили-биле Дагын оол айтырган. «Автобуска». «Автобуска чанагаш херээжен-даа көзүлбеди. Херээжен-даа көзүлбеди. Хөрлепте». Хөрлеп дээрге ам база-ла сөстүкке даяныр болза эки. Анаа-ла даап бодаашкыннарга эвес. Хөрлеп, хөрлээр дээрге хан ол Не признавать свою вину дээн-дир. Отпираться, уклоняться от прямого ответа. Буруузуур деп база болур-дур ол сөстүң синоними. Хөрлээр. Бодунуң буруузун миннивес харыы, дорт харыыдан дезерин, ойталаарын хөрлээр дээш. «Хөрлепте» деп кадайы өдү чалыы бээр чазып, ону бир дыйт кылдыр үстүрген. «Сээң чиген мурнуңга турду». «Чоо эскербедим». Билбээчеңнеп орба, чурукта шанагаш херээженни ийи карааң уштунар чыгай берген кайгы ордуң чоп дээш, семис чоон салаалары-биле кадайы ашааның хөрээнден кээп сегирип алган. Кадайының кылыының чылдагаанын Дагын-оол ам-на кээп сакты хонуп, чон көрзүн дээш азып каан, күш-дамыр, мага-бот кадыкшылын суртаалдаан чуруктарны көрүп болбас чүве бе? Суртаал дээрге харын агитация дээн эвес бе? Или пропаганда кылдыр база очулдуруп турар ынчангаштың. Пропагандировать дээн харын суртаалдаар дээрге. Чон көрзүн дээш азып каан, күш-дамыр, мага-бот кадыкшылын суртаалдаан чуруктарны көрүп болбас чүве бе? Деп ол удурланып үнген. Чанагаш-даа эвес, иштики идик-хептиг херээжен чүве. Эр кижилерниң ындыг чуруктарын сен көөрүңге, сээң кырыңче шурап турбас кижи-дир мен. Дагын-оолче кадайы ыыт чок көрүп турган. Дээштиг черинге кончуг-ла таптыг барып дүжүргенин билип кааш, «Аксын дуй шааптын эвес бе?» деп, ол сеткили ханып боданган. О, мында харын дээштиг чери дээрге ам больное место деп орустаар болуш ийик, орус чугаага-даа. На больное место надавил деп орустаар. Мында тывалаар болза, харын ол черни ынчаар чугаалаар хевирлиг. Аарыг черже эвес ам. Дээштиг черже дээр. Дээштиг черинге кончуг-ла таптыг барып дүжүргенин билип кааш, «Аксын дуй шааптын эвес бе?» деп, ол сеткили ханып боданган. Ол аразында кадайы мырыңай оожургай берген. «Мелегей чүвени» деп ол чугаалаан. «Чуруктарда ашактарны эвес, оларның кеткен хевин көрүп чоруур кижи-дир мен». «Чүге?» деп, Дагын-оол каразый берген. Каразыыр дээрге харын подозревать дээн эвес бе? «Сеңээ чараш иштики хеп садып бээр дээш» деп, кадайы каттырынзаан. «Эр херээжен кижилерниң иштики хевин рекламалаар дээш, ындыг чуруктарны үндүрүп турар чүве-дир ийин». «Ындыг чүве бе?» деп, Дагын-оол элдепсинген. «А мен ол чуруктарны утказын билбээн-дир мен. А мен ол чуруктарның утказын билбээн-дир мен». «Кандыг утказын билбээн-дир сен?» дээш, кадайы ооң быктынче база бир дыйт кылдыр үстүрген. Ол-ла олчаан Дагын-оол херээженнер чуруктары сонуургавас апарган. Деп база кыска чечен баштак чугаа доозулган. Чаа, чиик чаагай-ла.